Pasubut nungabe hamu maracara keluarga. Jalan nunga dekat di batu kamu akan hatamuna do harapan puri tu opupan ridulyo. Mangabe na slot di bagas ramuna tababusman. Iko pokor hatotan nama na dua-duaon tulingan apa sabuk kinami. Nungabe horo hatawon asa tulus rota pokor haton. Jalan martang yang bihita di bagas ramata ram martang yang mahina. Ali di mata Jehovah amanani para silohan sumurong. Takas dosa manabi notom nam nyalak muna dua-dua namiom satu matumanami. Dan be marsaruh hami songan ka ari hani nampu sapui hami. Nunga be asing porti dinami sa porti dinami tuan nunga jala po satu matumanami. Di akasi hol nirohana yuk nirohana be. Huwapyo kami memakdoman hapor siyaw tuhol ito nasi maruham. Sa itulupi ma ali Tuhan na sinagkapan ni kapinok parna. Asa martada sumudulog masih patuloy sumudal dua katikining roh ali Tuhan. Di pudian ni natutuan namyon. Hutaga pami jalur hidup pami ma akapasu-pasumi. Di saluhut na pinok parna. Nang dia kena marhahamarang di ali Tuhan. Molo tumadong berbeda Tuhan karena pulau pada pulang lima itu mengabat yang kapasu-pasui alai selam pasada mah rohan amin makirin dia ka asin rohamar itu pasuk-pasuk atau satu dinai buanon nabi mansong adat nabi dokane punami itu punya lama lalu pawar hatun nabi matu dengan apa sebab kinanya Tuhan marhidenya niluhon ya karena kosong ima siapa bulan kuliah. Jalan hutang yang kami mali Tuhan, kehatan nawi hatan yang kasihan nama kaulun kami. Siap raja, sudi tahe nang kaulah gulabe. Asal lopok ma itu bagasan rohan nami. Di kalau baru gari rohan lo pikir nami. Di parsirangan di bayar nami siap na dua-dua na halok ino. Mau lihat di mati oleh Tuhan, tutuli di roh kami yang Tuhan. Asal kami marguru tu roh maniroham gabi jalan nabi laho ma jalo pasuk-pasuk atau nunga bulus berohanan jalan tulus rohanami pasahaton na tutuan namion tu tangamu dabadi jalo ma ibadah songon hapos yaonna gali pampuhap di surga na terani mangasaron asiroham tiba kasan Kristus Tuhan nami martanya kami doa amin. Karena sedang mulai acara maralaman, jumlah jauh kami jadi acara titik kina maralaman. Nomor dulu, marede nomor sebutkan dia nomor 200, baru Majahara hidup, Sian Hasuto. Napa dua hon marede sebutkan dia nomor 250, Madok Hata, Obartu, Nanya Turhon, Dongat Tulu, Hasuto, Rasa Paradatan, Buru Paradatan, Hula-Hula. Marede nomor 204 maaf masian keluarga oleh baru selanjutnya masih saat matu acara huria amanginang murarong dobe dahurang acara tetap baik Dia nakang nomor buru WD nomor 200 ayat sada. Di surga doa lialeta nabur juroha situtu. Dan piga di Banua Tonga donga tanah tok tong burju. Atong tabain ma Jesusi tok tong ale-ale tai. Atong tabain
tahun majo jujur ngoluni na tua nami na holongi hamion tubuh ma damangot tanggal 10 Agustus tahun 1951 marhasohotan madamang dohot dainang na tua nami nahinan borusi bolon sian lubas sinati marhasohotan manasida tahun 1970 di basa-basa tuhatta do onom dak danak 2 bawa opat boru ia anak siak kangan mangalak boru ni rajaima boru tumorang sian samosir di basa-basa tuhatta ma 2 dak danak bawa sada boru pumusu de tulu halak ia anak sipai 2 mangalak boru ni rajai boru pasaribu sian huta kisaran di basa-basa tuhatta ma 5 dak danak bawa ia boru siak kangan marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga lubang kaul sian huta julu pollu di basa-basa tuhatta do tolu dak danak bawa ia boru sipai 2 marhamulian ma itu anak ni amang boru nami marga siahan sian huta balige di basa-basa tuhatta do sada dak danak bawa 2 boru pengusu de tolu halak ia boru sipai tolu marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga simamora sian huta lobutua di basa-basa tuhatta do 2 dak danak bawa sada boru ia boru sipai opat marhamulian matu anak ni amang boru nami marga huta pea sian huta sidipuan di basa-basa tuhatta ma sada dak danak bawa pungu masude pinopar ni damang nahu haholongi hamion pahopu dohot yanak konna 30 halak songoni majolo jujur ngolu ni na tua namion upapoton hami tuhamu akka damang daina modo tungado ngaka urangan naka salpu di pakatayon adorang di ngolu ni na tua namion akka manginang bersobah kami sian dia sini rohanami asa tung salpu kamu mai sesahamu kasih bagasar rohamuna asa tinggal ma akka pasu-pasu di hami di Kemudian ni natutuan namion molo tumpe adong akka manginang singir doho akka utang na adorang dingolu ni natutuan namion kade do hami mengadopi songoni majolo jujur ngolu na boy hu paboton hami tuamu akka namang dainang karaja salhut moliate mari dihita sian buku di nomor 250-an. Sai hutuju hangongolu na pasaba mau. Sai hutuju hangongolu na pasaba mau. Sai hugogo lautu surgo pai masahat au. Sai hugogo pasiding do hataon huingot do saidak dati majalahi hasonangani sahat ma madokata nakaning ima dongat tubuh manang dohot hasuhuton marudut maraja paradatan boru paradatan songoninang hula-hula dihita karena marha maranggi namar dongat tubuh dos rohatta raisom mahita reking madohata tubunan ya juton jumolo maulate godang tadok tua mata debata cedabima dilon na sa rumah dua dihamu hahadoli nami dongat tubuh nami mau lihat mata dok tutu bata ala dileo tikina le dihita madok kata hami nasian kana badongat tubuh
di napawarhaton sada ama siya tungatungakta. Di hamu hahadoli nami, otik na masidohon nami, songon na madukoli pikiran muna. Hahadoli sada sitaw na dohita apala di dikyon ima na bawarhaton sada ama sa tongtongatta sidonon nami tuhamuna ahaduli nami songobonan ya suuton padjolong ma pagilohamu gogo sa tuhatta asa dilehon nasa na petapikiri di pudian ni itu tuatop di sialaya kahahaduli tama mai hita matok mulati tuatta ima na pataruon na tuatuon tu inganan para dia pasatuk kenani juolo ma donon nami tuhamuna horas ma jala gawi dihamu anak nami doh boru nami takas doh dolon nami tuhamuna sada tudosan molo di na pawarhak na tua-tua denggat do iba di namar hamarangi di namar woru masih tukul-tukulan perjolo sehali donon nabi do tuhamuna pagilohamu gogo jatuatta iman na tasakai binakin di nama tonggoraja di ulot to di ari nengro iman na tawul di ari senen say pangalapa pasu-pasu may jatuatta marhite-hite raja guru paradatan songni nang pula-ulata jadi molo tujuwe pe hatanami tuhamuna hahadoli nami bagajak kamuma di bagas sarohamuna siobodi mahami donga tumuna moliatema sa terima iluluan na sa rumah tua katakas na kinipileu-tiut iba jodor-jodor ni amat taon gaya biru amat tamana marboro berpahupu si anak marpahupu si aporo jela mat pinokpak tubuh isu ni pasal itu mati di habungan dan tininggal orang araw dilo na dua-dua tulungin na jadi pelia sengka-sengka kebinasa mula marsiang tutuhita siya na tuweta ng sulong roha asima rohani Tuhan lupong di roha itong tapasaha may tutuhan ang giyan ma di pudian niya mataon di tapay Tuhan ka akasilas ni roha diha muna yakka na so tapotan panggabihan di pinopar niya mataon asima di Tuhan tubuhan anak na so tubuhan anak tubuhan poro matong na so tubuhan poro siya luhuk mahanggot tong tupikping sa tuna sa rumah dua suang soni yakka na marsikola pinopar niya mataon di bergugol Tuhan matongi di tapay Tuhan matong bisong di na siya sa parbisong jala bergugol na siya yakka na mangilugi suluan na tu ari na manghupro suang soni ma di hamung na bunan na suhuton tohoro tutong tang sulong roha ay sude ang kiyang ma isapot Tuhan silas ni roha di hamuna di pudian amat taon molo tu soni pihata na sepen na gupas at tami Tuhan tamatong namani kobi di hamu sa luhung na prima sunami iluluan na sa rumah tua sidok mulai ate mahita tutuan tepat dekat basai di hamuna keluarga amang boro nami marga simanullah ala huberek kami do didos ni rohamuna jada odo presiden ono kutu bolo di parborak ni botokku satu parborak ni layon hamisian hula-hula tula bona mangido gomos tutu tepat dekat basai kemudian nilai ko agiak mas tutu dabok na ni dulu saluhukna akka dia kepanggabean di kemudian nilai ko
Moloto talaru penono dengan persatok kinani. Mangido kami mangele-hele Tuhan. Paling utama apalagi bereku pasada roham tuaka na dua-dua. Unang pikiranmu bantu sendiri. Asam kia dapat to akan uli na dengan dipudian nilai ko. Bisa luhuk na kadis dos di rohamu na kalek. Mulai mau do tuduhan. Dipudian nilai ko tujuran na do. Dabo makan na sinakabang muna. Jumpa nga ka na dinalahan muna sidopo di mahami marga simbolo butima. Pinasa Mauliate di basa rohan nami tuamu pendeta do angka situan nami sok semoni do duraja baradatan yang borna besaluna perjulu mata do mauliate tuan terpertingkap basai disiala dilihat do dihita hai pason lima nabang adu amang boru nami nang sarumet wo lasong song lima diamu sisa ada sultan amang boru nami saluhuna do pinopper ni amang boru nami opu pantri doli si manulla takas nung pinayuti apala ditikyo ador tapataro imana tingana persatok kinani bolo binege siar riwayat jujur ngalu ni ang boru nami matung takas be dabuk na pinarsitan ni rowana di hagabeyo do di nomor pahukku si anak do siapa lasiro tong nangarong besar sakonon niya alay kalay do tong kang boru arong doha tani na betul nama dokter tubuh kau bariran diladang nasi mangotek tung nama tua gulung pe atau rasni be belum lumut doroha belum ngotek jejak kami pe hula mu si jalo tulot topu narak dohita merlumun ni roha di parporma ni alang borong nasorong betul lasemodido dilo akan namalo ke lai do tamu kang boru bolo binagi las ni roha lebelga malas ni rohai bolo binagi do ni rohai lamek do ni rohai di song di ma di hamu kerja yang boru do tamu kelai tulis sumarwata dinalau pawarhat amang boru namion anot dengan persatok kinoni las song di ma di hamu dilo akan itu bolo boru ay nasiat julu do gerengon kaulionna alai di parsor modon yang anggur nami onan non sok di pudian na pangiduan nami di hamu kasih sada hasuton narak marstukul tukolon dos marhamu di parsor modon yang anggur nami asalas ruha ala taruli pasu amu nasiat tuatan atau pangido kepala di parsor modon anggur nami tung cepet pehatan nami setumat teman-teman apa tuamu sisa ada sultan kapino perni amang boron amang mauliate Sonang di lambung Yesus Rabhi Talautusi. Sonang di lambung Yesus sonang talautusi Inganan naumulido di lambung nai inganan naumuli do di lambung nai Ainunga di parade hasonangan tai asa marhasonangan narotu Jesusi. Ainunga di parade hasonangan tai asa marhasonangan narotu Jesusi. Sonang di lambung Yesus Rabhi Talautusi inganan naumulido di lambung nai. Sonang di lambung Yesus sonang talautusi inganan naumuli
diberikan kepada kami. Terlebih kami memperkenalkan diri, kami dari Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Humbang Hasundutan yang telah bekerja sama dengan pemerintah desa dari Matiti 1, di mana inovasi pelayanan kita Simpelo Kemdes, sistem pelayanan online akta kematian desa. Nah, pada saat ini kami datang kemari akan memberikan akta kematian dari orang tua kita dan juga kartu keluarga. Kebetulan ibunya juga sudah meninggal, jadi tidak ada lagi KTP dan kakak atas nama ibunya juga sudah kami terbitkan akta kematian. Baiklah Pak, saya akan membacakan. Berdasarkan akta kematian nomor 1216 KM garing 1503 2023 garing 0012 bahwa di Hutajulu pada tanggal 15 Maret tahun 2023 telah meninggal dunia seorang bernama Tuan Lumer Panulang, lahir di Lumban Hariara pada tanggal 16 Agustus tahun 1951. Kutipan ini dikeluarkan di Humbang Hasundutan pada tanggal 15 Maret tahun 2023. Pejabat Pencatatan Sipil Humbang Hasundutan, Jarat Resepto Lumbantorian SPD MM, tertanda tangani elektronik. Baik, kami akan serahkan kepada pihak keluarga. Kami juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Dinas Dukcapil dengan segala program yang telah diberikan dengan ini. Kami juga mengaturkan banyak-banyak terima kasih, dan bila manapun ada hal-hal yang perlu untuk ini, kami akan sedang berkoordinasi tentang di atas ini, atas ucapan dan belasungkawa dan juga hal-hal yang diberikan kepada kami. Dalam hal ini kami ucapkan terima kasih sebanyak. Tuhamu saluhutna na tua nami nahu parsangapi hami. Marsoba ujung marsobahu wasihami. Sian hami bonani hasuhuton. Dung saluhut hamu pasahatun hatan nauli. Hatan dengan dinahu kami na tua nami tupukunya laman. Songon na pemberhat tutu hingga nampar satu kilami. Dung hujalo hami akatangiang pangidua muna. Do hata apa-apa, hata togar-togar, do hata nauli, hata nadengkan marhiti tangiang, do amata namar tua di badan. Anggiat mamacakot badan nang parto dan nami, ape may di parsabubuan tuat di abaran nami, sayang giat ma ditangihon tuat tuhatay pangidua munay, asa hujalo hami yakatiki namang yutroon, tipudian ni damang nasaur matuon. Dakapalang las ni rohanami dia kapanutriyo panakuliam muna tuhat nama-nama malosi marhiti kajang ni umur di hamuna dohot hahipason ni pamatang suang-song ni nang dia kasih jamaon ni tangan di pasatu hamay songot danging nami may dalam nami madok mauli ate tuhamuna adon so pasatami tu pangulo ni horia takas do patakason nami tuhamuna. Ia ulau parsaur matuaun ni natua-tua namian song ulau saut-saut alani akka halangan nauli dohot akka haruan nauli ima di hami hasuhuton gabi huririt tami do siatus ni roha patu-patu tamatu ari Senen songon adat saut-saut ni natua-tua namion tumpe nota taruh tu ingin parsatok kinani mardungu sirak kita non sian ni pos doha nami. Saya itu hari Senin natatong riaro hamuna mga dobi di kukud doho jojo nami di ulau parsa rumatuaun mang adat saw-saw ni natuto nami opo pandri dulion so manima doh non nami tu hamuna salut na raja nami nang namoraburu dohot dari duksik tabit juga kami mengundang untuk sekiranya berkenan hadir hari Sabtu. Terima kasih. Hari Senin yang akan datang. Jadi song lima nang di pamula di holia tong pa droh nabi tok kamu nang penung pasuk ko pamusonari marhidea ka sakramen holia
halayang gua kana mangulahon akatangyang dia kaulatai hamudotong amang haposan nami songnima upasatari matong amolaya dia tong huapo hami mah hata nauli hata natinggal songon nani dok nina tua hata simonang-monang turtumanin na duhur tiomanin na suara ni lote dia kahata nauli hata natinggal na pinasapo na asima rohani Tuhan sayunang mamoba sayunang mose mauliate mah mardongan mauliate puasa tangtau pasatamen pangulan huria Itu acara huria. Marende mahita sian buku de nomor 334 ayat 1. Nasa jolma ikon mate ikon mago si buki. Mangono ikon mate asa tungdenggan muse. Daging odo gabi bake jalai kodo malake asa sugut bangkiti tuhasa ngaponai. Daging odo gabi bake na Tuhan Yesus na manguludoganum na porsia diawati pemati ibana celadang mati be ibana rudi saliling dililing na martang yang baita ali Tuhan debata amanabi na di panwa kicang nunga di lehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluakan asi maroham de kami sai ajari jala apuli mahami asa unang madile kami ala naung di jowo dongan namion patugu maha porsion nami jala pabenget marohan nami makirim di hamuluan subut asa unang mangadumi kami songon si pelebi guna somar pakirimoni sai taiti marohan nami tuho ai hodo si pangapu jala hodo haposan nami namar sigat tuntu hodo kami sangat rudi hasusu dan ibokal nami. Amin. Dihita saluhut na namarpungo di bagasan tikion di paramodingon ni Opu Pandri marga Simanulang. Tokenai taruhono tama marhite puriantang tuinganan pada dianan parsatong kinani. Alani ingot mahita dihatani di batang disada Petrus sada ayat 24 sakat tu ayat 25 di do ai songon duhut do nasa daging songon bunga ni duhut tido saluhut asangapona nunga malus duhut-duhuti jala marurus bunga-bungana alai namia do rodis saliling-liling na iya hata ni Tuhani ido tau baritahu kami Tuhan ido sahatnya di pasunggulhon parmotingon ni Opu Pandri Doliondo dihitan waing nawarpungu di bagasat tikion di paramodingon naon bahwa salpudo sudi pagdalanan ni nguluta siyan hasia ano jaladang adong nabui buanot tagia nabui buanota tuarupa ni di batang ima diharoro ni Kristus na padua halihon
taringot tumulu hapor siota di bagasan ibana. Di sima takas darida para buhay ni hapor siotay saliling mangulu hita di hasyang anon darida may di haroro ni Kristus na paduha lihoni. Jalang hasangapon hamoraun hagabiyo malos dui sal pudui songon bunga-bunga ni duhu-duhuti alai hamoraun hagabiyon hasangaponi natinongos ni debata di tonga-tonga ni keluarga ta parhitian ni debata dui laho sumariho kita laho madalani ari-ari ni urutta siganupari idosa gabi hobas hita manguruta ka ulaw ta siganupari dinapincar matani hari di manuruti alai marang songo dia pe pardalanan ni guru ni opo pandri si manulangon ngadi tadi ko pe sudina akka si solhot akka keluarga akka pahopo akka yanakon ngadi dopak ko ni bana be si panopa ibana ima debata sela tungasona ibana bodoh. Jadi mangihut na detay molo tataruhon non tu para dia na persatu kinani sonang mamudum ho na martuai na maradian sian ulauni namudum idosa ni Jesus inaro akanatoro iro Jesus namudum dosi beteti ala ni Jesus tali takum bangkitlah hihima ido nanang jalo otak haguan sianado pandili bata inatai dehon hihido muse pamatakon sian tanumanon isima hita rap maruluk-huluk rap mariti mamuji hasangapun di dibata diari subuti ala ini kamu sudia kasih solhot keluarga dan lembobi madi kamu kaya nakon pahokku nunga salpu jala nunga dihilalah kamu bepe ngorbanan nina tua-tua muna mulai sian hadan aku muna tutu tangga palagu dope sataun dukosi tataruhon opo pandri nahinan buru nunga songgop muse dok niroha sinirang ni hamatean tutu disakapi hamudo mangalului inganan baru batani disidotakas dari dahatane di batang rohani jol mamar sakap dalam Tuhan jauh bado patok tulang kanan. Jadi semuanya ini adalah rencana Tuhan. Alani pos maroh kamu dari bagasan hapor seauni donganan ini dibatado kamu asal mamar sihohot jala somu bau bahamuna di bagasan ojakan ni hapor seaun di bagasan Kristus. Amin. Martang yang bantang Maulia tema ali di bata Jehovah Tuhan nami di pasunggul hon hatabi do kami Tuhan di pardalanan yang ulu nami salilik kami Tuhan di hasyanganon alani Tuhan ditatap bodoh persauran namion di buku di alamanon badi permodingon ni aman nami opo pandri simanulang tokenai Tuhan marhite furiam taruhono nami batu inganan para dianan parsa tokenani asi maroham
paragugui dongani urupi sudiaka poparanna. Samargugo na sida Tuhan makamona kon parukilon sinirang ni hamatean. Siyan natoras na sida, siyan opung na sida. Doat siya nakaruhot niya kanaman amaragili. Maruli haguguon na baru na siya ko. Di pudian ni hari ni ngulu ni damangon nang tuak katiki nanang ron. Kalau pedisakapi sudi keluarga. Nah obar turuhut ni pada dato legi ulaun saut-saut ni datua-tua na mayon tuari Senin. Homa Tuhan dapat soni asa totong mamuka jalan marujung yan non. Di bagasan las ni roha na siyako. Di bagasan ruhut ni namar dalihan na tulu. Sikop donganamu, tiroamu, marihite panutiriomu. Di bagasan ton di parpadia. Atau marsangap mahu Tuhan olat nyon rudi salideng di didingnya. Amin. Loas au asalau tu Jesusu tu nadau. Loas asalau tu Jesus tu Ai malungu dorohaku madapoton debataku asa di labung naau, asa di labung naau. Moti Tuhan debata maho lau ruar dohot lau bongot olat nyon rudi saliling dididikna. Amin. Tatutuk ma laus mari dehita sia buku di nomor 155 ayat 1. Holom dorohani debataku holom rohana toktong dia. Marite Jesus anaknya. Sian buku de nomor 730. Sonang mamodo ona martuai
mamodom ho na martuai na maradian sian ulauni. Sonang mamodom honang martuai namarari yasian ulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan na mangihut ho tu surgo. Nani ulamu dihajol mau jalan mangihut tu surgo. Ali lumer si manulang sian tanodo permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debata nama nopaho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluahoko sia dosa dohot di parbadia nama joho Tuhan uluan na sora suda ina mangaramoti orobuk ni bakem pai maro ari parpudi martua ro akan amate maritehite Tuhani olat nyon olo ninna todi asamaradia nasida sianaka ulauna ay namangihot tu nasida doakan nanula nasida martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanabi na di panwa gijang. Oro debata na puna hami rodi sudi ngulu nami. Sailehon mahiras niroha di hami. Asa marlas niroha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tangamu matod di nami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon to demi manugu-nugu hami. Asa diramuti hami. Molo bolu sami rurani lingkungan ni hamateani. Asi maroham. Sai pamasuk mahami sugut. Tuha sonangan nasundenggani. Amin. Mari kita. Mari dihita siya buku de nomor 338. He domu se pamatakon. He domu se pamatakon sian tanomanon. He domu se pamatakon sian tanomanon. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Pinasatik di keluarga lawat bayan kami. Tong harap may tamadok tangi ang aliyah manami. Aliyah manami ani berjang, saya berbagi malam, saya roh marajonmu, saya penolong kami berdoa semua di berjang. Leo Tuhan saya roh semua setiap hari. Video saya mengadu, menang kami tujuh ketemu. Kedua kami ketemu, kami bodoh nak menara, dua tergugur. Rodia sama aku sendiri dirinya. Asi ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Olong ni rohani de bata ama. Dohot parsauran itu di parabadi ama. Madongani kamu. Amin. Mari kita laos ditutup ma. Mari dihita siyan buku de nomor 347. Say masih paidaan, say masih paidaan dona porsiai, dung sahat belak kanan porsiai, dung sahat belak kanan, Tuhan sonari, Tuhan sonangani, Tuhan sonangani. Anong dobe anang sidohonon niya suhuton. Jadi
Toro dope nasiati di hasapuran rea idehamu padung sai sayo persea aide mata menjauhamu Tuhan sorangan si tutur kamu di jauh di matamu taman longan roham ale umbege pangotana atong sayu manjuare tangi hon pamiona aide mata mamioho dilaini sairo maho sairo tusur komahoro pardo usaho didorohan naso taman bedo dan tolaan lani dosa umbain nasunat bongo aidung asai dodong sami digarar Tuhan Yesus nausai dodong sami hapur sean Morate mari teraluna nungat akas isok kita teraluna akar mardo tubuh dinong malas burung rata setangan nidahan lainan jaranunga marjan jita bekerja di bawah satu kioma anaing paturota garam minal dua nang jumuru ini asa dus marohata kamang raja kami na mangalian tuamu kami siapa yang susuk kami lau mangalian lau si paturota di bawah satu kion Dei sobroma karazami pasatai matuamu lau pasahaton garam sila tua ini nang jumuru ini tu akara zabi sanol hindi maka mga raja dihina peparangnya puta pusadora tapay ihut ma aka adat do uhum na pinitukan yaw kaputa si jolo-jolo tubo ison hita noay
di pernakok ni matanya rio mengabar pungo hita di pungo niya laman jalan somai hita lapas sahaton ima somon adat saut-saut ni amata doh inata ng parjul modengi ima upu pandri marga si manulang do upu pandri bulu sipul jadi do rohaku kapaseret marohata matanya tutuhani asa tulus jelas saut ulat tau di bagi sesedario molihat tema di hamu bonani hasuhu to di pos di rohamuna laho pasahat tertuhan bisa luhutna lao paturehun ulaunon agi matanya rohamu to bonani hasuhu to asa pergugu lamar sahalah hanya karena tubuh laho paturehun ulaunon di bagi sesedario asa giat ya di tiroi jala di jongjongi kuhatta mati untuk tina uloni asa magdala siya nama muhay saat tu nama ni kopi no di bagasan kami doho las droha kali makpos di roha mah kita tutuhani marhiti pamortuan na do boy kita saluhut na margogo dan margogo tu pikiran do rohatta sendiri to saluhut nai tuhatta ma nama dongan kita saluhut na som ni majo patuburan ni hata nami tuhamuna bona ni kasubutan sekali ma lulun at nasaatan nangke amang raja tsunami nunga sahat duson pikanahot nabarisihon pargui ribu di atas nama saya ringgit istiotara dia di atas nama saya Don Abramania do Iswarasa Sobrang Udalami Sobrang dua dia lakna dia mau rokna dia mahata dia mandakokna takas mahal berdua hanya sudah masuk nangin bagaimana gabi aku nina Horas merajai ahadulunami raja penukun nama nukun Horas mahami tutu siap bonan isi sada suhuton laho mabuahon aka ulau tadi bagasa sarion suku gabi sukun Horas may raja nami hangguri dengan mahami tutu sianon marko buas somon nanidok ni akana tua-tua asa takas nina uju di purba takas uju akola takas raja imar padokut tumakasan mahami barbuah-buah iya buah-buah na raja nami diari nong salpui dinong malos pulung rata siat tangan nina tua-tuata ima opu pandri marga si marulang nong saur matuai das disangka biro hatta somon akaturan yang keputa marhide nata suratibe dia kana pasangapon na toras na kota botan ketarudi dia ka pasamot alani raja nami didos dirohatta dinaung tatobwa ka raja dihita nama doa tubuh doa kana hula-hula laos di bagasa sadariom raja nami pasahatot ta adat saut-saut nina tua-tuai marhide pangkalamon ima horbo sirangataduk si dola dohot hita nama doa tubuh sude dohot na liat na lolo aku ti raja nami dinaung sormatua perot tama opo pada itu duluk na tipu tu inganan na patar tuki namar lapis-lapis panuanan ni hau namar kota namarurat tu toro macai bagas marjukjumat tu itang marca tipu marbuluk tu habiram tu siamo macai rukun las ihutma na tuat-tuat taboru ima opo pandri boru si bolon bahilota marduluk-duluk na tipu marhitehoni raja nami asa takas martabia kotu amat tanah tua di mata di pudian di amat tanah saur matuai di sude pokparanna dohok dia kana marha hamaranggi asa anggiat tujuluanon dapat didasida nasonon sada somodayo naik unang mardua somodayo pola jala boy nasida maka tugicang rak manipung nasida tutoru boy satahi sauluan tuduluk nang tutoruan las bagilut raja nami tangiak konomu ma asa dapuk dinasida aka di panggabian di tubuh ni anak
di tubuh Boru jala dapot dinasida anak naboi partahi jala ulubarang naboi di jolo nagawi pangihutan di budi nagawi raja pergonggong doho Boru nama duma napatas marroha takas mai sipuri bulan takas matangak korazami tuadopan yamak tadi mata nawal sangat namar tuwe Kalau belum kalau dahulu dah nanti kan begitu masih alahon nang gimana dulu itu malas dulu atas yang tangannya makan ada dua lima opupan di dua di semanula kedua harus diperluin posta nengok di hati sudah ditona totong doni untuk kamu pasang apa nanti dua teh ope sedang yang minta tujuh hati angiat dipersalahi dan usaluhun nak akaraja hula-hula napasahat to pasu-pasu napasahat to tangi yang tujuh hati asal dia pehon di harus ada cuhuton pasu-pasu dan mabarahong nasional asa dutu hok ma dihamu pasorasan hok ma panggawean torok dari rumah dutu pinopernya mata nau tafawar hati tujuan narion tiur mana kapasarian tujuan narion so tutu no maralasan ma tutu ulat tahun diubah stadion ma tutu pasatota galang ini tuai anggia ma tutu lam sadana ma tutu pan dihamu sada mau tutaruan sada mau taruan tudoluk Martada matutu dia harus ngodol mas baturi matumodalan nabo adi hamu kasadani roha matutu ni amata persau nakini unang matutu mardua songon de pola songon harta tu matonggi mapakil lamu tujulan narion asim masongon de siran matutu raja jope kaman asim maroh tua tai dudu dimiahi man nakila saluhun dan lumu yak karezata doho akau laulata napasato kada tu hamu ope nai songon ni akan mulai pe diamu tinopan ni tua tai akan dana burmagodang matujulan narion dia kena persikola lam peristiwa tama di leam matutu kabisu asa tundabo akan naliluanna dina mangaludi karejo asim maroh ni tuatai ibaturi madalan tupinoper ni tu tuai nang di hamus sada suhudon dalan ka karejo naringgan na boy ka besiala sonop tujulan matutu matutu di hamu anak junjungan na boy partogi di jolo si tomatonga si arungguan dipuri si paimau ope amang raja nami raja sultan dok raja perseu usap suri na songon nai dok lelo tua takas matangak koraja nami bintang na ruminis men na tu pun na sumarop di dulu di purbatua ya musa luhun na siya sa sukon situ bona rismang kor torop dengan muna may saur na tua matutu asa pagomen na hujur di julu ni tariban tabian manang na tulia musa dah situ maklaka saya di sini dapat apa saulian matutu ay marjulak men na marjulak siap batu julak nai tidak humatu tahu sulian na mulai sesuatu satu akining pasu-pasunya karaja dok kau laulata bo kamu mai aku hamu mai hot martongan di jalan matutu atau satu tempat pasak nah udah jolo pasak mah itu tuh nyatu pada pasak mah saya kata ma tenggam ma kapature galang di metu jamuan pada pelan panapon